Графічні роботи Тамари Кочаленко, яка має назву обличчя війни, вчинили варварський акт вандалізму, вирізаючи старовинні кархолодна не тільки Херсонщини, а й всієї України культури України загалом. Окупанти викрали понад 12 тисяч картин. Це нагадування про те, що війна це не лише руйнування експонатів. вдалося зберегти в колекції музею. Того, що має культурну цінність. Дорогі друзі, а зараз це ще не все. Співробітники музею, картину, яка символізує силу та дух українців. Під час війни він продовжує працювати з волонтерами та збирає свідчення українців. Його роботи представлені в музеях по всьому світу, а також він викладає сучасне мистецтво та геополітику. Доброго дня, мені дуже приємно находиться сьогодні тут. Алина, the wonderful director of Kirsten Museum, told me yesterday that I can do my speech in French. So I will speak in French and Daya will translate it in Ukraine for you. Uh, Alina, чудово, чудово Pour commencer, je voudrais dire merci au peuple ukrainien pour ce que vous faites pour protéger notre liberté à tous. Puis, j'aimerais remercier tous ceux qui m'ont aidé dans la réalisation de ce projet qui a nécessité plus d'un an de travail. Ils sont très nombreux. Alors je vais simplement citer les principaux. J'espère que les autres ne m'en voudront pas. Tout d'abord, mon ami Nazar Danif, que j'ai rencontré pendant Maïdan en février 2014, et qui a perdu sa jambe l'année dernière. Lors d'un assaut, assaut contre des positions russes dans la région de Kherson. Une... Cet ami qui m'a offert ce magnette avec la peinture de Redvin, magnette qui trône sur mon frigo depuis 2014. J'aimerais remercier Roman Gribov de l'île aux serpents, que vous pouvez voir à la place du Hetman, ici sur cette photo. Je voudrais aussi remercier ami qui roman de la de Également Irina Capiche, qui m'a longuement aidé dans ce projet. Également Irina Capiche, qui m'a longuement aidé dans ce projet. Bien sûr, Tromédia, sans qui ce projet n'aurait pas pu se faire, une pensée toute particulière pour le colonel de Tromédia qui a été blessé récemment dans la région de Kursk. Et je remercie Oleg Balchik qui est ici représentant de trois médias. Et enfin, je remercie infiniment les soldats de la 112e brigade, que vous pouvez voir sur cette photo, et dont plusieurs nous ont fait l'honneur de venir aujourd'hui. Je pense que l'on peut les applaudir. A a, s il 12, euh, robots, nous, voir, et les aussi les Il commence les soldats un long travail de recherche sur le rôle de la culture et du narratif historique. Le 25 février 2022, les médias du monde entier diffusent cet enregistrement de L'île Serpent, où le soldat Roman Я хочу підтримати. Бачу, що ви хочете, щоб я зробила коротке. Я знаю, що ви. Бажаєте бачити мої акції. Зібрання. Зібрання. Наша гашова ефективно збереже. І допоможе. Um, yes, I am yeah. <laughs> <laughs> yeah, try. <laughs> but I